hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo aengx oix gorngv taux Giduc Mienh nyei hmuangv doic oc. Giduc Mienh hmuangv doic mbuo gorngv taux oix jiez gorn hnangv deix nor ceix bun mbuo hmuangv doic wuonv nyei, liuz aeqv, haih yiem duqv lauh nyei, mv maaih haaix nyungc ndanc dongz. Mv baac mangc gaax ih hnoi mbuo jiex ndaangc oix gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac orqc. Janx-Kaeqv gorngv ยื่น. ยื่น naaic mbuo gorngv taux ndau wuov yienx orqc, mborqv yienx. Maaih haaix nyungc mbuo yie gorngv oix zuqc mborqv jienv fai nqaapv jienv yienx nor, mbuo gorngv yienx joux waac naaiv nor gorngv ยื่น orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo maanc daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Yie zingh meih daaih caux yie juangc maengc ziangh. Yie laengz jienv ziepc zuoqv caux hnamv meih. Maiv gunv buangh orn-lorqc fai youc nzauh, kungx nzuonx seix yie cingx haih leiz nqoi meih. Yie zingh meih daaih caux yie juangc maengc ziangh. Yie laengz jienv hnamv yaac fu-sux meih. Maiv gunv buangh longx fai buangh kouv naanc, kungx nzuonx seix cingx haih leiz nqoi meih. Yie tov Tin-Hungh ziux gouv janx mbuo nyei jaax, bun mbuo haih oix mbuo laengz nyei waac, bun mbuo nyei hnamv jiez gorn yiem Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv ceix jaax yiem Ziouv. Yie tov Tin-Hungh ziux gouv janx mbuo nyei jaax, bun mbuo haih oix mbuo laengz nyei waac, bun mbuo nyei hnamv jiez gorn yiem Ziouv Tin-Hungh. Ziouv. Yie laengz zingh duqv meih caux dorng jaax, duqv juangc njoux juangc norm caux juangc hingh, buangh zuqc sic mbuo zuov buo nyouh Tin-Hungh. Yie a'hneiv duqv meih zoux cai-dorh. Yie laengz zingh Tin-Hungh nyei fuqv. Yie a'hneiv duqv meih zoux cai-dorh. Yie laengz zingh Tin-Hungh nyei fuqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Giduc mienh nyei hmuangv doic. Jiex daaih wuov nzunc mbuo gorngv taux mbuo oix zuqc mangc gaax, mbuo maaih haaix norm dorngx dongh wuov oix zuqc mangc liuz bun mbuo haih puix duqv jiex laanh nyei, mv zeiz bun ninh leih go jiex ndaangc. Mbuo gorngv taux hoqc sou fai sou nzaangc nyei jauv yaac zuqc bun ninh mv duqv nangc leih go, weic zuqc naaiv haih tengx bun mbuo yiem biauv mv maaih haaix dauh gauh aiv, mv maaih haaix dauh gauh hlang, yaac tengx mbuo zoux nyei gong se maaih dorngx lorz nyanc. Hnyangx-jeiv nyei jauv mbuo yaac mv dorh norm dorngx daaih hoic zuqc mbuo. Se gorngv ba'laqc leih duqv go jiex ndaangc nor, diex hnoi nongc lauh deix mbuo ndongc haaix yaac maaih waac-doqc gorngv mienh. Yie gorngv taux mienh nyei hmuangv doic, mienh nyei nzunv, mbuo yaac zuqc hiuv gorngv mv buonc mienh, mv zuangv mienh mbuo hnangv haaix nor. Mv zeiz diex hnoi longc jienv lauh deix maaih hnyouv mv horpc, mbuo daaih kungx gorngv naaic, meih mbuo deix mienh, naaiv meih mbuo nyei mienh, meih mbuo m'zuangv mienh naaic da'fih hnangv nyei, mbuo deix mienh naaic da'fih hnangv nzengc, mv maaih haaix norm dorngx gorngv cih cuotv dauh. Mbuo yietv qiex jiez mbuo nyei mienh, mbuo ziouc naaic liemh ninh mbuo nyei hmuangv doic, liemh ninh mbuo muoz-doic daaih, dorh daaih gorngv nzengc oc. Ninh mbuo sienx nyei jauv, ninh mbuo sienx fim, mbuo yaac zuqc hiuv. Mbuo longc zuqc haaix nyungc Janx, Janx nyei leiz hnangv haaix nor, mbuo mienh nyei leiz hnangv haaix nor, mbuo yaac zuqc hiuv taux deix jauv. Za'naaic dangh longc jienv mbuo yaac qaqv hemx. Maaih deix longc jienv mv baac mbuo mv taaih yietc deix mbuo nyei cai, hemx ninh mbuo, nqemh ninh mbuo benx Janx hnangv naaiv hnangv wuov, buatc ninh mbuo zaanc, naaiv mbuo yaac mv dungx zoux. Aengx gorngv taux mbuo yietc buonc yietc buonc mienh, ninh mbuo se hnangv haaix nor kuh yiem kuh nyanc, jaa-dingh jaa-ndiev hoz nyei fai, jiemc kouv ga'naanh. Ih zanc meih ganh ginv, meih ganh oix longc, longc jienv nqa'haav hingv se gorngv meih longc zuqc mienh jomc mienh, meih zoux gong kouv yaac lorz mv duqv nyaanh. Meih mv haih mingh guaix gorngv mbuo naaic daaih mv maaih nyaanh, mbuo naaic daaih jomc, zoux mv cuotv haaix nyungc. Se gorngv mbuo mv mangc taux norm dorngx ndaangc nor, dongh mv deix ziex nyungc nyei jauv naaiv, nqa'haav hingv oix daaih hoic zuqc mbuo orqc. Weic zuqc mbuo dorng jaa se yietc liuz yiem, aav dangh lauh nor, ziex nyungc dongh mbuo mv buatc, mv baac mbuo buatc cuotv nzengc daaih. Hnangv nor mbuo zuqc hiuv duqv, bun ninh puix duqv jiex doic nyei nyungc-nyungc jauv, dongh mbuo gorngv jiex daaih nyei sou-nzaangc hnyangx-jeiv nyei jauv, hmuangv doic nyei jauv, sienx fim caux mbuo benx zuqc haaix nyungc Janx caux jienv mbuo jomc nyei fai butv zoih nyei jauv mbuo zuqc hiuv. Ih hnoi mbuo aengx gorngv taux ndau wuov, mbuo hnangv haaix nor haih ceix jiez mbuo nyei hmuangv doic fai mbuo nyei biauv nyei mienh, bun ninh wuonv nyei. Cuotv liuz mbuo zuqc hiuv Ziouv nyei za'eix oc. Ziouv nyei za'eix naaic daaih, Ging-Sou haaix ndau fih hnangv nyei gorngv njaaux mbuo bun mbuo ei ninh nyei eix, weic zuqc meih se yie nyei Tin-Hungh. Tov bun meih longx haic nyei Singx Lingh dorh yie yangh jauv-baengh nyei jauv. Liuz yietc nyungc za'eix dongh waac mbuo hiuv duqv nyei se, Baulo ninh fiev jienv mbuox mbuo, jaa jienv waac gorngv mbuo oix zuqc longc lomh nzoih juangc jauv nyei mienh se gauh yaauc jiex orqc. Mv zeiz hnangv nor nor, dangh hnangv mbuo gorngv nor, jiez gorn meih zungv ginv dorngc mi'aqv. Diex hnoi nqa'haav hingv meih qaqv daux gaux tov Tin-Hungh korv-lienh, tov Tin-Hungh tengx meih, mv baac m'deix jauv ninh zungv meih ganh lorz daaih. Mbuo maiv haih gorngv, weic zuqc Ging-Sou yaac mbuox mbuo, sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh, mbuo mv haih juangc doic fai jiu doic. Mv zeiz gorngv caux ninh mbuo caux nyei mv baac ndo nyei dorngx lengc jeiv nyei. Aengx gorngv taux mbuo ginv cai nyei jauv naaiv, mbuo mv haih mingh ginv dongh waac mv zeiz caux mbuo juangc Ziouv nyei mienh, weic zuqc hnangv nor ginv nor za'gengh haih maaih ziex nyungc sic la'nyauv haic. Mbuo zuqc caeqv taux cuotv, weic zuqc Ziouv gorngv mi'aqv, mbuo mv haih juangc jienv yiem. I dauh zienh mv haih juangc jienv yietc norm dorngx yiem. Mbuo oix gapv benx yietc dauh, mbuo ginv dongh waac lomh nzoih sienx Ziouv nyei mienh gauh longx jiex. Sienx Ziouv zungv mv zeiz gorngv la'guaih sienx nzuih hnangv. Oix zuqc mangc taux ninh maaih maengc nyei fai, hnamv Ziouv nyei fai, ninh haih caux mienh camv nyei fai, ninh nyei eix leiz hnangv haaix nor. Mv zeiz gorngv dauh dauh gorngv sienx Ziouv nyei mienh zungv longc duqv nzengc. Da'baav naaic ninh gorngv sienx Ziouv mv baac ninh nyei maengc mv gaengh goiv yienc. Ninh mv gaengh ziangh zien nyei benx Ziouv nyei mienh. Ziex nyungc nyei eix leiz, ziex nyungc fiem-fingx, zoux daaih zungv gauh ginc biv mv gaengh sienx nyei mienh yaac maaih. Meih zuqc mangc longx oc, za'gengh zuqc mangc longx. Liuz ba'hnoi mbuo gorngv taux, se gorngv ginv cai nyei ziangh hoc m'jangc dorn nzengc-nzengc haih hnamv dauh sieqv fai haih zuqc m'sieqv dorn nduov mv baac ninh mbuo mv hiuv. Mbuo gorngv taux naaiv, mv zeiz gorngv m'sieqv dorn yaac mv zuqc nduov, m'sieqv dorn yaac zuqc nduov nyei. Weic zuqc m'sieqv dorn naaic dauh baav naaic ninh mbuo zaqc, ninh mbuo hnyouv liangv, ninh mbuo mv mbungv taux ziex nyungc nyei jauv. Mienh gorngv hnyouv ninh mbuo sienx nzengc. Se gorngv meih mingh buangh zuqc waac nziaauc henv nyei dorn, gorngv waac mbiaangc nyei mienh, ninh mbuo zoux sic nduov meih, guaih gorngv waac nduov meih yaac nduov duqv zuqc. Mv nyungc sieqv naaic dongh wuov hnyouv lunx nyei sieqv, ninh gengh gaav laaic zoux zien nyei hnangv nor, meih yaac zuqc mienh nduov yaac maaih. Da'baav mienh zuqc zoux nqox nyei mienh nduov. Da'baav mienh nziaauc lunc daaih liemh mbuo nduov yaac maaih. Hnangv naaic mbuo sieqv dorn mienh, mbuo ganh zuqc goux mangc mbuo ganh. Mv zuqc bun mienh nduov mbuo. Se gorngv nduov yaac nduov zuqc waac hnangv. Mbuo mv maaih haaix nyungc dongh waac zoux dorngc nyei sic naaiv se gauh longx jiex. Liuz mbuo aengx mangc jienv mingh mangc gaax, maaih haaix nyungc dongh mbuo haih zoux bun mbuo hmuangv doic wuonv nyei jauv. Nor gorngv taux mbuo oix zuqc longc ziangh hoc, longc ziangh hoc mangc, longc ziangh hoc samx, longc ziangh hoc laanh caux laanh hoqc hiuv, hiuv taux za'gengh dingc hnyouv gorngv, yie za'gengh dingc aqv, gorngv dongh wuov dauh mienh aqv, yie za'gengh oix longc ninh, fai dongh dauh mienh aqv, yie za'gengh oix caux ninh dorng jaa. Mbuo cingx daaih haih gorngv cuotv daaih gorngv, naaiv dongh wuov yie oix longc wuov dauh mienh. Mv baac fu'jueiv naaic ninh mbuo lunx deix baan mienh naaic, da'baav naaic yietv buatc hnangv, oix, liemh zeih oix daaih zien naaic gorngv, ov, naaiv ninh zoux nyei gu'nguaaz mienh. Gengh zien nor gorngv mbuo duqv gaengh huaang jienv benx gu'nguaaz mienh. Mbuo jiez gorn benx a'nziaauc doic, gorngv waac jiex mingh jiex daaih mbienx doic duqv nyei. Mv baac duqv gaengh mbuox mienh gorngv, ov, naaiv dauh naaiv, naaiv nyei gu'nguaaz mienh oc. Mbuo mv haih gorngv, mbuo mv duqv gaengh huaang gorngv. Manc-manc hoqc mangc jienv ndaangc. Lengc jeiv nyei mbuo zoux m'sieqv dorn nyei mienh, mbuo mv zuqc huaang jienv mbuox mienh, yaac mv zuqc huaang jienv zoux ziangx haaix jangx mbuo naaic benx mienh nyei auv mingh nor, fai mienh zoux mbuo nyei nqox mingh nor, naaiv gengh mv nzueic orqc, mv benx mangc. Tov Ziouv ganh tengx jienv bun mbuo haih goux mangc mbuo ganh nyei sin zaangc, goux mangc mbuo nyei eix leiz mbuo zoux cuotv daaih naaic zeiz nyei fai. Mv zeiz gorngv faix gau lunx gau, haaix nyungc yaac mv gaengh hiuv. Mienh gorngv haaix nyungc yaac mv muangx, dongz sin ziouc haaix jangx ndo waac zoux auv mingh nor, naaiv yaac mv zeiz aqv, weic zuqc mbuo oix zuqc goux mangc jienv mbuo ganh, bun ninh nzueic nyei, haaix dauh mangc yaac mv laengc ninh mbuo, haaix dauh buatc yaac buatc longx nyei se gauh yaauc. Mv dungx gaengh beqv, duqv gaengh huaang. Ih zanc meih liemh zeih hnamv gau mv baac mbuo mv haih gorngv lorqc. Aengx jiex mingh 1 hnyangx 2 hnyangx nziex mbuo tiuv mi'aqv. Lauh deix mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, o, naaiv mv zeiz niaa. Zinh ndaangc haiz hnamv gau mv laanh mienh, ih zanc haiz mv hnangv wuov nor hnamv aqv. Se gorngv mbuo mv huaang zoux cuotv bun mienh buatc nor, taux ziangh hoc mbuo nyei hnyouv mbuo haiz mv hnangv loz nor, mienh mv haih gorngv mbuo gorngv, meih nduov yie, fai meih hnyouv camv. Mienh mv huaang jienv zoux nor, taux ziangh hoc mienh haiz mbuo yaac mv zeiz dongh zien zien ninh mbuo oix wuov dauh, ninh mbuo mingh lorz zuqc ganh dauh dongh waac gauh horpc hnyouv. Mbuo yaac mv haih mingh gorngv, ni, meih gorngv meih hnamv yie, meih caux yie benx gu'nguaaz mienh mv baac yie yiem meih hnangv nor. Se gorngv mbuo huaang jienv zoux nor, ndongc haaix maaih nyungc waac nyei orqc. Mbuo zuqc manc-manc zuov jienv ziangh hoc, manc-manc hoqc hiuv, juangc gong, juangc jauv, jiex mingh jiex daaih. Mv baac mv dungx mingh lengh nyei dorngx, weic zuqc mbuo haih hiuv duqv mienh. Mbuo longc ziangh hoc mangc nyei ziangh hoc, mbuo yaac mbuox a'nziaauc doic, mbuox ninh nyei sieqv dorn doic fai houh saeng doic, haaix jangx mbuo lomh nzoih jiu zuoqc nyei liuz bun ninh mbuo tengx jienv mbuo mangc. Maaih nyungc baav mbuo mv hiuv, mbuo oix naaic mienh, mbuo yaac seix naaic gaax. Fai maaih deix benx domh mienh yaac tengx mbuo mangc duqv nyei. Weic zuqc domh mienh ninh mbuo buangh sic camv, ninh mbuo hiuv nyei yaac camv, ninh mbuo mangc nyei aengx ganh nyungc mangc caux mbuo se mv fih hnangv. Se gorngv mbuo mienh nor, maaih deix zungv jiex jauv buatc dangh hnangv, hnangv mba'lingc naaiv njapc deix dangh hnangv. Mv baac mbuo yaac ziang naaic oix mi'aqv. Liemh zeih oix daaih ziouc haaix jangx, za'gengh mv maaih dorh mienh nor mbuo haaix jangx haih ziangh aqv nor. Mv baac gengh zien mv zeiz oc. Za'gengh zuqc longc ziangh hoc camv nyei mangc taux ninh nyei lingh wuonh nyei maengc, mangc taux ninh hnyouv hnamv nyei jauv. Ninh hnamv nyei jauv naaic za'gengh caux mbuo fih hnangv nyei fai? Hnangv dauh baav mienh naaic, ninh caux ninh ganh nyei muoz-doic caux ninh biauv zong mienh zungv caux mv njiec. Ninh hnyouv hepc nyei. Maaih dauh yaac hnamv muoz-doic cien-ceqv, hnyouv jangv nyei, juangc jienv yiem. Dieh hnoi nor maaih nzaeng aqv. Maaih dauh oix bun, maaih dauh mv oix bun. Maaih dauh oix bun mienh daaih, maaih dauh mv oix bun mienh daaih. Mbuo zuqc mangc taux mv deix jauv. Mv gaengh longc nyei ziangh hoc nor mbuo gorngv, mbuo longc mienh hnyouv jangv nyei, hnyouv longx nyei. Mv baac meih hnamv longx oc. Meih hnangv nor gorngv liuz nor, dieh hnoi meih longc jienv ninh, ninh naaic hnyouv jangv hnyouv longx naaic, mv zeiz daan caux meih longx hnangv. Ninh caux ninh muoz-doic yaac da'hnangv nor longx nyei. Aav dangh caux meih nyei muoz-doic ninh hnangv nor longx nyei. Caux ninh nyei a'nziaauc doic, caux ninh nyei muoz-doic ninh yaac longx nyei. Hnangv naaic ninh hnyouv jangv, ninh maaiz haaix nyungc, ninh lorz haaix nyungc naaic, mv zeiz daan mbuo ganh i hmuangv hnangv. Ninh aengx lorz daaih bun ganh dauh, ninh aengx tengx ganh dauh maaiz deix naaiv maaiz deix wuov. Taux norm hoc nor, meih ziouc maaih waac ngopv aqv. Nqemh ninh haih siou nyaanh, nqemh ninh buoz-dauh fong, nqemh ninh nungc nyaanh qiemx. Mv baac dongh zinh ndaangc mbuo kuv jaang lorz buatc nyei ziangh hoc hnangv daaih nor gorngv, meih gorngv maaih longc mienh hnyouv longx hnyouv jangv. Hnyouv longx hnyouv jangv nyei mienh naaic da'hnangv nor. Ninh mbuo zoux haaix nyungc naaic, ninh mbuo mv zeiz daan ninh mbuo ganh nza'hmien buonc, ninh mbuo jangx taux mienh nzengc. Buatc haaix nyungc yaac baac oix maaiz naaic, ninh liemh mienh nyei buonc maaiz. Mienh mv mbuox ninh, mv baac ninh ganh oix maaiz. Mingh haaix ndau ninh yaac zuqc lorz deix ga'naaiv dorh jienv mingh. Zuov bun ninh hnangv nor fengx jienv buoz-zaux mingh, ninh mv haih mingh. Nyanc nyei mv buangh mienh. Se gorngv mbuo oix longc mienh hnyouv jangv, mbuo ganh yaac zuqc hnyouv jangv. Mbuo kungx gorngv oix longc mienh longx mienh, hnyouv jangv mienh, mv baac mbuo ganh hnyouv hepc. Mbuo ganh zungv laic gau nor, taux ziangh hoc mbuo yaac buatc mbuo za'gengh kouv haic, weic zuqc hnamv nyei jauv mv fih hnangv. Mbuo ganh oix zuqc zieqv duqv dongh laanh mienh zeiz nyei fai. Se gorngv mv zeiz, mbuo tiuv fai mbuo lorz buatc ganh dauh yaac mv dorngc, weic zuqc mbuo mv gaengh duqv mbenc hnaangx. Aengx lengc jeiv mbuo yaac mv gaengh maaih haaix nyungc. Mbuo longc ziangh hoc laanh, hoqc taux laanh nyei maengc nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc jangx gorngv haaix nyungc horpc zuqc zoux, haaix nyungc maiv horpc zuqc zoux. Dongh norm ziangh hoc naaic mbuo haih oix caux haaix zanc yaac buatc jienv ninh, oix caux ninh nitv fatv nyei, oix zuqc faix fim. Mbuo mv dungx fatv taux gorngv mbuo ganh i dauh mingh lorz dorngx lengh nyei yiem, biaux nqoi mv bun mienh buatc mbuo. Hnangv nor nor dangh mbuo haih zoux dorngc sic. Hnangv daaih nor dorngc sic, ziex dorn houh saeng mbuo mv gaengh maaih leiz nitv doic zeiz nyei saah. Mv dungx gorngv hnamv gau, hnangv haaix yaac mv benx nyungc, hnangv haaix yie longc ziangx aqv, mbuo ziouc gaanv jienv juangc dorngx ndaangc. Naaiv se maiv horpc. Ziouv yaac mv oix bun mbuo hnangv nor zoux. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, mbuo nyei sin benx Singx Lingh nyei singx dinc. Ziouv Yesu longc ninh nyei maengc, longc ninh nyei nziaamv maaiz mbuo daaih jaaix haic. Weic naaiv bun mbuo zuqc longc mbuo nyei sin taaih Ziouv, zoux nyungc-nyungc weic bun mienh zieqv duqv Tin-Hungh. Mbuo ndongc haaix hnamv, mbuo yaac zuqc haih gunv duqv ganh njiec. Mv gaengh taux ziangh hoc mbuo mv dungx zoux dongh maiv gaengh horpc zuqc zoux nyei jauv. Se gorngv mbuo haaix zanc yaac kungx mingh yiem lengh nyei dorngx, aav dangh mbuo daaih zoux dorngc mi'aqv. Zoux dorngc bun mbuo mv hiuv gorngv naaic dorngc, mbuo daaih gaav laaic zoux naaic longx nyei jauv. Mbuo hiuv nyei fai? Ninh gorngv taux mbuo i hmuangv mienh aah, mbuo zanc-zanc maaih waac nzaeng, fai nzaeng jaax mborqv jaax, maaih nzaeng-buang, m'zing ndiangv nyei jauv. Maaih deix zungv nzaeng taux mborqv taux, haaix jangx oix zuqc bun nqoi doic. Maaih deix longc nqoi za'naaic longc mv muotv seix, oix zuqc guangc doic mi'aqv, bun nqoi jauv mi'aqv. Weic haaix diuc? Ninh gorngv hlo jiex nyei da'yietv nyungc dongh waac mienh weic haaix diuc hnangv nor zoux, weic haaix diuc cuonv kang sic se weic zuqc ninh mbuo mv zuov taux mbenc hnaangx nyei ziangh hoc, laanh caux laanh zoux dongh maiv gaengh horpc zuqc zoux nyei jauv se m'jangc m'sieqv juangc dorngx yiem ndaangc, juangc coux bueix ndaangc, naaiv se dorngc nyei. Giduc mienh mbuo maiv horpc zuqc hnangv nor zoux. Mbuo zuqc haih gunv duqv ganh. Zaih dangh nziouv zanc se gorngv meih longc ninh, taux ziangh hoc mbuo benx liuz siang-laangh siang-mbuangz, norm hoc za'gengh benx junh mbuo nyei mienh. Mbuo maaih leiz, mbuo maaih zingx, mbuo maaih mienh camv, buatc jienv gorngv, o, naaiv ninh mbuo zoux horpc leiz aqv. Dorngx jienv mienh camv laengz mi'aqv, dauh dauh hiuv nzengc aqv. Mv dorngc aqv, yiem naaiv mingh ninh mbuo za'gengh benx i hmuangv, benx auv-nqox doic, benx junh dauh nyei auv, wuov dauh yaac benx junh wuov dauh nyei nqox. Se gorngv mbuo huaang jienv caux doic ndaangc, liuz nor nqa'haav hingv mbuo ziouc maaih laanh mv bungx hnyouv laanh nyei wuov nyungc hnyouv. Aav dangh buangh zuqc m'jangc dorn gorngv waac henv, yaac ziangh duqv nzueic, zoux sic yaac ganh buatc gauh nzang nangh nyei, ndin deix nyei. Aav dangh ninh cuotv wuov naamh mingh camv hnoi deix mv nzuonx biauv, mbuo yaac nzauh aqv. Aav dangh buangh zuqc ninh mingh yiem nyei dorngx aengx maaih sieqv ni, aengx maaih auv-jaanx ni, aengx maaih auv-guaav auv-leih ni, mbuo yiem biauv mbuo haiz hnangv deix nor bungx hnyouv nyei fai? Gamh nziex jienv yiem aqv. Nzauh heix aav dangh mbuo yiem m'jangc dorn la'guaih mingh nziaauc, mv bungx hnyouv ninh. Nzauh heix dangh sieqv mingh nduov ninh, sieqv mingh yuoqc ninh, fai m'sieqv dorn mingh baeng ninh. Mbuo daaih hnamv daaih aav dangh nor, maaih m'sieqv dorn mingh baeng, hnangv haaix biaux ndutv aqv. Jaa hnamv jaa nzauh, jaa hnamv jaa mv bungx hnyouv. Aav dangh buangh zuqc ninh caux m'dauh gorngv jatv deix, caux m'dauh souv jienv ndor njiemc njiemc deix, mbuo nyei hnyouv mbuo mba'nziu zuov jangx haih yuqc haih baaix nyei nor. Naaiv se weic zuqc jiez gorn laanh mv duqv taaih laanh. Mbuo caux dongh mv gaengh duqv mbenc hnaangx nyei mienh juangc dorngx bueix ndaangc, zoux bun mbuo maaih mv bungx hnyouv nyei nyungc eix leiz. Liuz aav dangh nor mbuo laaix deix jauv haaix zanc yaac nyiv nyiv nangv nangv nyei maaih waac nzaeng. Mv zeiz daan m'sieqv dorn mv bungx hnyouv m'jangc dorn hnangv. Aav dangh m'jangc dorn yaac mv bungx hnyouv m'sieqv dorn. M'sieqv dorn caux deix a'nziaauc doic yaac mv bungx hnyouv. Buatc zuqv lui-houx siang deix yaac mv bungx hnyouv. Gengh buatc ziex dauh mienh naaic, m'sieqv dorn naaic ziangh hnyangx nyei, zungv la'guaih zuqv jiex siang-lui-houx. Yietc hnyangx dorng dauh dorng mueiz maaiz duqv kuaaiv siang-junh pongx jienv. Hitv deix naaiv haiz mbongx daaih mbongx nyei, gaav laaic zoux haaix nyungc nor, ninh nqox mborqv. Hitv deix naaiv haiz nyauv daaih nyauv nyei, daaih haiz mbutc daaih mbutc nyei, tiux youz ndiev biauv-ndiev mingh nor daaih, maaih dauh nqa'haav nqaang mbongx daaih mbongx nyei zunc. Nyau jienv m'nqorngv, nyau jienv m'nqorngv-beu ciev, za'gengh mborqv, baeng daatv baeng biaav daaih hnangv naaic liuc. Mangc liuz mangc duqv gamh nziex haic orqc. M'jangc dorn yaac mv bungx hnyouv gorngv m'sieqv dorn naaic za'gengh haih ziepc zuoqv nyei, zingx nyei, yiem duqv cing nyei, yiem biauv zuov jienv ninh. M'sieqv dorn cuotv dangh ndor laangz, yaac gamh nziex aav dangh la'guaih mingh zoux sic yuoqc mienh, la'guaih caux mienh nyei nqox, la'guaih mingh nduov fu'jueiv houh saeng mienh. Naaiv se weic zuqc mbuo jiez gorn dorh gangx, jiez gorn daaih, haaix jangx mbuo mv gan wuov tei nyei zaux kaqv mingh, mbuo laamx jiex ndaangc mingh. Weic naaiv, mbuo mingh taux dorngx liuz mv baac laanh mv bungx hnyouv laanh. Naaiv se benx da'yietv yaac benx hlo jiex nyei dongh mbuo mienh guangc se laaix mbuo caux doic ndaangc. Nqa'haav cingx daaih mbenc hnaangx, zoux bun mbuo maaih dorngx nzaeng camv, zoux bun mbuo laanh yaac mv haih taaih laanh, laanh mangc piex laanh, laanh yaac mbungh laanh. Haaix dauh oix mingh deix haaix ndau yaac kouv. Yiem biauv nyei mienh yaac mv bungx hnyouv mingh wuov naaiv nyei mienh. Mingh wuov naaiv nyei mienh yaac mv bungx hnyouv yiem biauv nyei mienh. Hnangv nor mbuo hnangv deix haih yiem duqv gox. M'nziex doix baav mv zuqc hnangv nor. Mv baac nor gorngv nzengc nzengc camv, naaiv se ninh mbuo zaah cuotv daaih nyei naaic. Da'yietv se dongh naaic aqv. Liuz dangh da'nyeic, da'faam mingh wuov douc nyei naaic ninh benx ndau waac, ninh cuotv caax daaih nyei jauv hnangv. Mv zeiz da'yietv dongh mbuo mienh guangc doic nyei jauv. Mbuo mienh oix guangc fai oix bun nqoi doic naaic se mv norm dorngx se longc jienv jiex. Jiex mingh nyei aengx maaih nyei mv baac ninh se benx faix-fiuv nyei sic. Domh gorn domh nzungh se yiem norm dorngx. Weic naaiv nor mbuo sienx Ziouv nyei mienh, dongh mbuo longc ziangh hoc laanh mangc laanh, laanh hoqc hiuv laanh nyei ziangh hoc, meih zuqc hiuv duqv laanh mienh se benx haaix nyungc mienh. Se gorngv ninh haih gunv duqv ganh, meih yaac haih gunv duqv meih. Aengx maaih yietc nyungc, se gorngv m'jangc mv haih gunv ninh ganh, m'sieqv oix zuqc haih gunv duqv mbuo ganh, yaac haih gunv duqv m'jangc. Hnangv daaih nor gunv. Se gorngv beiv hnangv mbuo yiem lengh nyei ziangh hoc fai ninh maaih hnyouv oix nitv fatv mbuo nyei ziangh hoc naaic, meih ganh oix zuqc ngaengc. Norm hoc naaic mv gunv gorngv nqemh mbuo hnangv nor zoux liuz ninh mbuo mv bungx hnyouv fai ninh mbuo mv oix, ninh mbuo oix butv qiex, ninh mbuo oix guangc mbuo, mv dungx gamh nziex. Se gorngv laaix naaiv diqv dien sic, laaix kang jauv, mv dauh m'jangc dorn oix guangc meih mingh liuz mingh lorz ganh dauh, mv nyungc mienh mbuo yaac mv zuqc longc aqv, weic zuqc ninh mv puix meih. Se gorngv meih zoux weic Ziouv, meih goux mangc meih ganh, meih hnyouv mv mau, meih mv laengz caux ninh dongh hnyouv nyei zoux dongh wuov Ziouv bun mbuo maiv zoux nyei jauv naaic, Ziouv oix taaih meih, Ziouv oix ginv dauh puix meih nyei. Norm hoc naaic se gorngv mbuo maiv eix ninh nor, haaix jangx haih nzaeng domh jaax, haaix jangx haih cuotv sic nyei nor, mv baac mv dungx gamh nziex. Jiex liuz norm ziangh hoc aav dangh ninh longx mi'aqv. Se gorngv ninh gengh mv longx, laaix naaiv deix jauv hnangv ninh oix guangc meih, sueih ninh mingh aqv, weic zuqc ninh mv puix meih lorqc. Mv nyungc m'jangc dorn mv puix meih. Meih zuqc goux longx meih ganh. Sieqv naaic cuotv seix daaih za'gengh benx sieqv naaic, mbuo haih benx duqv yietc nzunc hnangv. Sieqv dorn yaang naaic maaih naaiv yietc nzunc. Se gorngv meih laengz bun liuz fai caux ninh juangc dorngx liuz, nqa'haav yietv maaih haaix nyungc daaih mbuo mv haih longc ni, meih zorqv duqv nzuonx nyei fai? Meih zoux sieqv nyei nyungc jauv naaic meih zorqv mv nzuonx, ninh yaac mv haih jaauv meih. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo ganh jaaix aqv. Lomh nzoih nyei sieqv dorn doic, mbuo muoc mbuo nziex mbuo, mbuo deix fu'jueiv fu'jueiv caan, mbuo hiuv nyei fai mbuo jaaix haic? Ziouv Yesu maaiz mbuo daaih jaaix. Domh mienh bun mbuo cuotv seix daaih, mbuo zoux sieqv naaic zoux duqv yietc nzunc hnangv. Hnangv naaic goux mangc longx mbuo ganh. Mbuo mv dungx la'guaih bun mienh la'guaih nduov mbuo, wapc mbuo jiex mingh jiex daaih zoux maiv horpc zuqc zoux nyei jauv. Tov Ziouv ganh tengx jienv bun mbuo haih ngaengc dongh wuov horpc zuqc ngaengc nyei jauv, mau horpc zuqc mau nyei jauv. Haaix nyungc maiv gaengh taux ziangh hoc, mv dungx la'guaih zoux. Zoux daaih bun mienh mangc piex Ziouv. Zoux daaih yaac zoux bun mbuo hmuangv doic mv haih wuonv oc. Ging-Sou gorngv duqv mengh haic oc. Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh njoux mbuo yaac heuc mbuo daaih zoux ninh nyei cing-nzengc mienh. Weic naaiv mbuo zuqc zoux cing-nzengc nyei mienh. Mbuo mv gaengh maaih jaa nyei mienh zuqc goux longx ganh, mv dungx la'guaih zoux dongh waac. Mienh camv yaac zoux nyei lorqc, mv benx nyungc, mv dauh yaac hnangv nor. Mv gunv wuov dauh benx fin-saeng, wuov dauh yaac hnangv nor zoux nyei. Mbuo mv zoux, weic zuqc mbuo hiuv duqv Ziouv nyei za'eix. Mbuo zuqc ei Ziouv nyei za'eix zoux, fioux mbuo ganh, goux mbuo ganh taux ziangh hoc mbuo cingx daaih ei Ziouv nyei za'eix. Ziouv ziouc oix goux jienv mbuo nyei hmuangv doic, goux jienv mbuo nyei biauv zong mienh, mv bun mbuo laaix haaix nyungc jauv haih caeqv lunc mbuo. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv tengx meih mbuo, tipv qaqv bun meih mbuo yietc zungv baengh orn nyei yiem liuz, jiex hnoi mbuo manc-manc aengx daaih buangh doic oc. Hnangv naaic baengh orn nyei yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.